Informa prezidente, problema udan, ui. Estraga fatin barak, liuliu ita-nia mota ne'ebé ita la kontrola. Ita halo tiha ne'e, mota lori fali fatuk mai, taka tiha ne'e, bá fali sobu sorin. Ha'u mós husu ba prezidente, tanba ha'u bá tinan kotuk liu ha'u bá Davos, malirin ida, malirin demais, nia dehan lae, ha'u abituadu tiha ona, ne'e. I mós informa kona-ba durante semana ida governu bá responde kona-ba Konta Jerál do Estadu 2023. I ne'e atu esklarese de'it katak Konta Jerál do Estadu 2023, nonu governu haree de'it ba 1 de julho to'o 31 de dezembro. Mas ita haree ba Konta Jerál do Estadu, buat barak ne'ebé, kalen ne'ebé lakon, kalen ne'ebé sosa barbarak, buat sira-ne'e la mosu, la mosu, mas prontu, la buat ida. Nada liu tiha ona. Ha'u mós informa prezidente tinan ida-ne'e, ami sei kaza atu hametin sistema ezekusaun orsamentu, mas ezekusaun ho kualidade, la'ós be halo de'it, halo de'it, halo de'it. Ne'e duni maka prezidente ko'alia kona-ba husi liur, ha'u mós ko'alia uitoan kona-ba buat ruma husi liur ne'ebé, buat ne'ebé ha'u lalika fó sai. Ne'e duni maka ne'e de'it, obrigadu barak.